So we add the oil again. Sorry, हेलो Hello. मेरो च्यानलमा हजुरहरूलाई स्वागत छ र आज हामी चाहिँ एक्सपेरिमेन्टल कुकिङ गर्दैछौँ Why experimental? किनभने हाम्रो नर्मल खानेकुराहरू एकदम बोरिङ हुन थाल्यो लकडाउनले गर्दा Boring? Are you saying aloo tama is boring? नो आलु तामा इज गुड तर लेट्स एक्सपेरिमेन्ट वी आर ट्राइङ टु सी कसरी नर्मल खानेकुराहरूलाई चाहिँ अलिकति के भन्छ त्यसलाई Fancier. फ्यान्सियर बनाउने Yeah, because when you like यत्तिकै आफैले घरमा अलिकति मेहनत एनर्जी लगायो भने चाहिँ नर्मल फुड पनि विल टेस्ट लाइक बेटर when you put your love and energy and time and passion into it. या हामीले चाहिँ अहिले आलु फ्राई गरिराखेको छौँ सो इट विल बी French fry. Yeah, साइडमा राख्नु. साइडमा राख्नको लागि अनि त्यो सँगसँगै हामीसँग ब्रिन्जल पनि छ So we have cut the potatoes अनि त्यसलाई चाहिँ स्टार श्रिम्प गर्न चाहिँ we have washed it अनि निकाल्दाखेरि पनि we have spread गरेको छ because we don't want it to get soggy and you can even put paper towel oil soak गर्नको लागि अनि त्यसपछि निकाल्ने बित्तिकै we should season it so that फ्लेभर्सहरू चाहिँ राम्रोसँग आउँछ अनि हामीले के एड गरेको भन्दा यो मिक्स हर्ब्स होइन हामीले सल्ट हाल्यो एन्ड देन वी आर एडिङ मिक्स्ड हर्ब्स चिली पनि हालेको थियो चिली पनि हालेको थियो आई एक्चुअली ह्याड मिक्स हर्ब फर क्वाइट सम टाइम र आज यसको युज आइरहेको छ नथिङ इज वेस्टिङ अर वेस्टेड नथिङ इज वेस्टेड एकचोटि युज गर्दैमा वेस्ट हुँदैन है वी आर गोइङ टु युज मोर अनि ब्रिन्जललाई पनि त्यसरी नै तार्ने अनि त्यसलाई पनि त्यही तरिकाले यु क्यान मिक्स विथ हर्ब्स ब्रिन्जललाई चाहिँ अलिक गोल्डन ब्राउन भइन्जेलसम्म त्यसलाई फ्राई गर्ने एन्ड वी जस्ट मिक्स्ड इट विथ द सेम हर्ब्स सेम Yeah. स्पाइसेस अनि ओइललाई चाहिँ साइड लगाएर अब साइड लाउँदैन थोरै तेल मात्र राखेर प्यानमा अरू चाहिँ ड्रेन गरेर वी आर फ्राइङ अनियन एन्ड गार्लिक त्यसपछि ब्रिन्जल एड गरेर ग्रेभी बनाउने या will be our base for the gravy. We will add tomatoes as well. we add herbs टमेटोहरू एड गऱ्यो अनि त्यसपछि लेट्स कुक फर अ वाइल हामीले चाहिँ अलिक कम समयको लागि कुक गरेको थियो वी सुड हेभ कुक्ड अलिकति धेरै टाइमको लागि So that everything was squashed together and there won't be any chunks. हाम्रोमा चाहिँ अलिक ब्रिन्जलको चाहिँ चङ्क्स भयो कि या अनि वी आर युजिङ आलु तामाको मसला र त्यसको ओइललाई चाहिँ त्यही ग्रेभीमा युज गरिराखेको छौँ At first we decided we will only cook 2 noodles तर Yeah. पछि चाहिँ 3वटा नुडल युज गर्ने भयो and we forgot like seasoning चाहिँ बिर्सेर we only use एउटा चौथोको सिजनिङ अनि for whole like 3वटा noodles so that is where we started going wrong. या वी सुड हेभ एडेड टु मसला तर हामीले एउटालाई मात्र युज गऱ्यौँ त्यसैले अलिकति ब्ल्यान्ड भयो टेस्ट चाहिँ You should always taste and try या whenever you experiment like we did. But what happened is like we only tasted the gravy. We did not account for the noodles. या नुडल्ससँग चाहिँ देन द फ्लेभर स्टार्ट्स टु गो डल But it looks good. इट लुक्स सुपर गुड Maybe European like Western taste buds ko lagi so it would be appropriate. But since we have more like spicy Chinese, flavorful Chinese, it was pretty bland for us. while you are using the noodles सकेसम्म युज वाइट नुडल्स फ्राई गरेको नुडल्स भन्दा चाहिँ वाइट नुडल्स वुड बी बेटर Yeah, it will soak in the flavor much better. एन्ड युज सोयाबिन पहिल्यै सोक गरेर राखेको चाहिँ हामीले चाहिँ त्यही मोमेन्टमा We decided to add it. एन्ड देन अफकोर्स चिलिज Yeah. We like it spicy. इट्स टाइम टु प्लेट अब Yeah, we should have cooked your noodles pani in the base for like the soup ko base for alikati period so that the noodles could soak in the flavor as well.
We wanted to plate it fancily. And we So- did actually. Yeah, sacrifice for the YouTube. The gravy looks so good. I'm drooling. So am I. I can watch this all day. Oh, looks good. So we are topping it with the chilies, Yeah. and then we are adding the potatoes and the brinjal. Yeah, I think spring onion would look good. Okay. Mm. Side. And coriander. Yeah, coriander as well. But आजकल चाहिँ मलाई spring onion धेरै मन पर्न थालेको छ कि. I mean, Next time- I'm all for coriander. I like coriander as well. So I'm getting more into like spring onion. Oh, okay. So we should try that with the next time. The potatoes also look so good. Yeah, it was actually good. I mean everything was really good. यसमा चाहिँ except त्यो मसला चाहिँ अलिकति पुगेको थिएन. So according to your taste, you might like it bland pani. But try adding more masala if you like. Yeah, always while cooking, you should taste it and cook it. It is good. Like not that superb, but it is good. नेपालीहरूले चाहिँ Bland. not to taste. Have to work in this. Okay. We will work on this. Yeah, we now know कुन कुराहरुमा चाहिँ हामीले वर्क गर्न पर्छ. Get it. So yeah, thank you for watching, and let us know what you want us to try next time. Yeah, like and subscribe.